Salbrumno Tipra Mothano teibo dagijak bagwi Tipra Mothani adongrok kwrwng kwrwng thaio juda juda samung bwtang yago naharwi tongo. Abo hai kheno tini pha salo 17 Gulagati amchai khopjak khumjak hall nogo kaisa VC no twi kaisa nangkukmani kok chaplaikha. Aro manjakha MDC Ganesh Debbarma, MDC Uma Shankar Debbarma, Political Secretary Rajeshwar Debbarma, Bisramganj Sub-Zone ni Chairman Suran Debbarma, Sepahijala ni Joint Chairman Rajesh Debbarma, Manav Debbarma, Block District President Omrit Debbarma, Block President Pradesh Debbarma, TWF District President Tina Debbarma tei YTF ni member rok. Hambai. Tini chwng haino hai, tini chini je 17 Gulagati Assembly segment ni je chwngno observer chongmani chini, chwng 27, 28, 29 je date naharmani pore tini last, tini August ni 5 tarik last chini tini ni je o area o thangwi chwng last final je report naharnani digi thang tongo. Oboni bagwi chwng tini je observer hisabwi o area o chwng total polling booth center chini aro 52 tongmani bisingo chwng already 30 ta jeta chini ST area ni bisingo je tongmani, chini je village committee under je tongmani abono twi chwng joto committee khlaimani. Oro chwng jotono eke ek chwng protekta ward bhitti khaikhe, haikhe polling center ni wise khlai chwng joto booth census rok khlaikha. Booth census rok khlaiwi chwng o jaga o kaham chini report mankha. Chwng o jaga o ekta ward no karwi tei baki ward o chwng jotono motamuti tabuk chini prai 80-90% abo kheno chwng tabuk chini mankha. Aboni bagwi chwng asa khlaio, chwng only chwng tabuk waiting o chwng, chwng village committee jodi wngkha hwnkhe o area abo chwng nischit chwng jothesto pass wngnai. Aboni bagwi chwng tini ni je final je report tonmano chwng khwnani bisingo chini bubagra phaikha hwnkhe chwng bubagrano submit khainai. Aboni bagwi joto chini aro je observer ni samungno chwng already clear khlai pairwkha. Hambai joto media friends rokno. Tini chwng oro 17 Gulagati Assembly Constituency ni Tipra Mothani khoroknwi observer, ang Rajeshwar Debbarma, tei ani logi ani colleagues observer Honorable MDC Ganesh Debbarma, Block President Pradesh Debbarma, tei chini TWF ni District President Rina Debbarma, tei YTF ni oro Central Leaders, tei oro joto chini je amchaini leaders rok oro tini attend tongo, mo amchaini MDC, borom gwnang Uma Shankar Debbarma bobo tongo. Oro joto rank and files, entire assembly constituency ni Gulagati ni, tini oro Khumchak Community Hall o attended. Chini joto comprehensive je study khlaikha chwng oro. Total numbers of polling station tongo 52. Chini oro 17 assembly Gulagati ni. Er bisingo chwng first day chwng oro observe wngmani pore o. Chwng oro warms welcome khlaikha tei felicitation bo rwkha block committee rok. Abo belai kheno historical tei remarkable chini political life o. Aboni pore chini convenient nainai chwng tinta segregation chwng khlaikha. Chini booth level committee bai discussion tei report nanani subidarthani bagwi nai. Kaisa tongo Pramod Nagar zone, tei kaisa oro Doirampara eba Gulagati zone, tei kaisa Srinagar Gabordi zone. Tinta zone ni bo chwng already chini visit tai report chwng complete khlaikha on 27, 28, 29th of July. Tini chwng final task tai chini je comprehensive je study ni yagulo chwng tini final sebo thangnai, aboni bagwi oro Khumchak Community Hall o chwng tini oro joto booth level committee bai chwng achuklaio, tai joto leaders rokno chwng tini oro chwng discussion, tini agami dini chini strategy bahai wngnai, karon village committee election belai kheno gana, erpore assembly election chini bwskango 23rd. Obo bo chini general election tongo. Khe entire election ni je exercise khainani bagwi nai, sompurno warm up khainani bagwi no mo tini booth level committee ni final task o phai chwng tini oro chini leaders rok bai chwng alochona khlaikha booth level committee rok bai. Je as far as the report is concerned, except one polling station bade huge so chini Tipra Motha oro victory wng tongo. Tini ni joro, tini ni je date o. Ani bagwi chini teibo hopeful je chwng 30 numbers of polling station booth level committee kaka, omo schedule area. chini Tiprasa area tei non Tiprasa area o chwng shortly chini block committee leaders rok, all others associated leaders rok, workers rok, aro bo booth level committee khanai. Chwng very hopeful, o Gulagati constituency no chwng bubagrano kaisa golden prize chwng bono 2023 rwnai. Tei village committee election o chwng totally BJP no wipe out khlainai chini ADC area o. O commitment twi, o pledge twi no chwng tini oro Khumchak community hall o chwng discuss khlainai. Chwng teibo borok bai kaham khe friendly chini attitude kaham phunugwi borok thani o chwng electioneering o thangnai, village to village, home to home, chwng jotono no chini bubagrani khorang kwtwi no chwng pusogwi nai, bubagrani khorang kwtwi bai khe chwng house to house thangwi nai, chini Tiprasa amchaio, non Tiprasa amchaio bo hindi, chini je target, chini je ambition, chini je vision no chwng fulfill khainani bagwi nai, chini mission no success khainani bagwi nai, chwng tini oro koklam chwng chaplainai. Hambai.